Daurijo. Ay funa izey. A jama. Araŋ go kwaara ra no? Alhamdulillah, alay. To, a boori day no, zama za hano ay go ga ne ay ga saawara fo te araŋ se. Ayyo. Araŋ windiyaŋ wane da i go ga ba gumo Ɲamay kwaara ra. Nga no ay ne ay ma ne araŋ se Ɲamay wo, manti boobey do fa. Ay, ni hollo no, Irkoy se ci a se. Hey! Hey! Oh. Sohõ wo iri te moy, iri te bandi yaŋ fa. Wallahi. Wala? Barke Allah. Wallahi iri te bandi beeri yaŋ. Naŋ ay ma ci ni se, to mi wir take ila bes gol mi ngarta sai alasar joni. Irkoy iri day fari ma ce 30. Oho. Iri ne i ma tonton iri se tonko, i tonton tonko. Boro kulu mana ne iri se hari kulu. Ay go ga ma. Ni ma? Oho. Iri kaaru guduraŋo boŋ iri go ga dira afo fo, afo fo, afo fo, borey i go ga iri guna. Boro kulu mana ne iri se tonkayze. Aha. Iri bisa ga to jine iri di polisey moota go ga gaaray iri lamba ga, boro kulu mana ne kala. Sohõ hay folloŋ no cindi iri se. Ka ci wo fo? Iri ma koy Château Maury étage. Iri ma furo alimentation Jijo. Alimentation Jijo. Wa haggoy. Iri ma hala leemu ye no. Wo-din ya araŋ si a te. Abba ka di fa. May ka ci? Araŋ si koy Château Maury étage do. Oh. No-din wo manti fulo fo nangu do no fa. Ay go no ga ci araŋ se. Oh, wallahi Maurijo ay mana bay kaŋ Château Maury étage do. Oh. To, wa koy. Manti fulan foori do. To, wa koy. Hangan. Ay ma cabe ni se. Cabe a se. Naŋ ya ci ni se ni ma. Wo-ne wo almuraado kulu ban. 200. 200. Ciine kulu no a ga ma. Horoji, nga din dille. Madalla. I borey. I wallahi fulan izey go ga ma Ɲamay kaani fa. Bizo! Baani jeeji kulu ma koy Bizo, jingar ma yaani farhandi, barbara guura yaŋ ga te beeje. Arhiijey, wa k'iri ma koy Bizo, wa k'iri ma do Bizo, wayhiijey, wa k'iri ma do Bizo. Wala iri ma koy Barbar faakaalay, wa ka ga di Barbar, no-din no jinay si te caada, no-din no borey ga du faala. Wa ka ga di Bizo, wa ka ga di Barbar, wa ka ga di Bizo.